Sa inna fi yawmil jum'ati idil masakin, wa sa'idul ayyam, wa hajjul fuqara wal masakin, aw kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maana niyan na so yawmul jum'ah na andang-andang sa rktano aya maito na kinatalima tano ron. Sabenabnar iniya a gay na barakat sa rktano tanan, tanto ba i marhalan, tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na idil masakin. Paganay a martabat nin, i kinabarakat nin, kinabida nin sa kano langon o manga gay. Na kagiya pinadtoan skaniyan o Rasulullah sa idil masakin. Aya pindalo a idil masakin, na kapakay a ipanabosiyapa i ka-celebrate. Mapakay a ipanabosiyapa aya maito na katsarasara tano. Opama niyan bo, sktano ka adn manga marowag a tamok, na kapakay a siya tano ba pmbokawanan sa yawmul jum'ah. Kagiya idil masakin, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya nin maana na di kna sa di kapakayan i dosa na manga gay. Ogaid na pinaka-afdal iyan, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na siya sa yawmul jum'ah. Opama niyan bo, aya nin maana na so manga kandori atawa ka so manga sadaqah na kapakay a ipanabono sa yawmul jum'ah. Ha? Kaya naman ang kaya kailay ron, i di somaot sa yawmul jum'ah, kaya kainaporta atawa ka tamok. Na adn a toon a lamiyo sa mangka sa bnl. Na aya man ang tino i di niyan masoot i yawmul jum'ah, asal ka makanggasto ka sa karotang ka na ginawa. Oway. Sa adn ka toon a aya kapanangapan, tig a yawmul jum'ah i pitharo ni Ustadh a pinaka-afdal a kanggay sa sadaqah atawa ka kanggay sa zakat. Ha? Ndaw ron sa kapanadaqah, na anto bo i pinaka-afdal na yawmul jum'ah, ogaid na aya kailay ron i di ngka magaga tamingkir i ginawa ngka ka maosar ka sa kaniya maito na di mo masoot i yawmul jum'ah, na ndaw dn i kinanggonian oto na mapakay a bokawan. Inandoken, pamosongan a taw niyan a pagitan o world class, pjayo-jayo. Na adn a toon na aya nin pnggogoniatan, aya nin ptalotalon. Na tig iyan, inggay ko gona sa gona, na mago gona inggay, inggay ko sa gona, na mago gona inggay, atawa ka inggay ko, atawa ka di ko inggay. Na makalako ka sa di ko inggay, na apiya giya na kakaganto ko na di nin manggay, kagiya na roo na kalasa di nin inggay. Aya nin maana, na anto ba oto ka pd sa kano kadataw, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa di kasakop sa kano garobokan o shaytan, na aya maito na so kaenggay sa kano manga zakat, na da ba iyan mamasakop, aya maito na kadataw, aya maito na garobokan o shaytan. Ina langon-langon na garobokan, tig o Rasulullah, na kadataw, na tanan na tig iyan sipat a garobokan o manga shaytan. Ogaid na so kaenggay sa kano sadaqah, kaenggay sa kano aya maito na zakat, na da masakop sa pitharo oto na garobokan o shaytan. Kagiya ka maito, na afdal ka aya pinakamapiya na yawmul jum'ah, na ogaid na aya kailay na so manggiginawaan ka giyoto so mapd sa mapiya roo sa kano yawmul jum'ah, pamikir di somaot, na tomo ndor di kinanggonian oto kano bokawan i karn ka tomo i pinakamapiya di. Kagiya ka maito na namba i kaisa a kabarakat iyan, tig o Rasulullah, na idil masakin, kapakay a pjalasan o manga taw a paginawaan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ikadowa, tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, aya maito na kabarakat iyan so yawmul jum'ah na wa sa'idul ayyam. Aya pamomba, tig iyan, i pangaholon o pito timan a niya a gay. Na aya maito na so yawmul jum'ah, na iningaran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa'id, aya maito na wa sa'idul ayyam. Pangaholon o pito timan a niya a gay. Opama ka ilay niyan kagaya niyan na nem timan. Ha? Na ogaid na adn pangaholon iyan na aya maito na so yawmul jum'ah. Kagiya special niyan a gay na so yawmul jum'ah na para sa kano sktano a manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya niyan a gay na loy niyan pn sa sorga a gay na so yawmul jum'ah. Loy pn kinatot sa kano aya maito na loy sa sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Na tomo oto ka kapakay a pjalasan tano. Kagiya special a gay sa sktano. Na aya makolang a sktano, na apiya so sktano a special a gay na di tano katawan a jasa. Na kagiya ba ka maito, na niya ba i kina-special iyan sa sktano so yawmul jum'ah, na kagiya niyan a gay na loy pn sa sorga, kagiya dati na loy tano pnggalbkn sa sorga, na di mapakay na da tano kasipariti sa gay, kagiya na ori kinasiya tano sa doniya. Kagiya kinabalin o Allah ta'ala sa doniya niya, na fi sittati ayyam. Dalm a nakanem gay bo, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, kinalimbag sa doniya niya. Makriyan makhluq niya. Na nakanem gay bo niya ba. Na lono ba aya maito na kinapasad iyan sa nem gay na finish. Da na sama. Di kna mas kita mbalay, na opama ka mimbalay ka na nakasaolan na napongkusinan. Na so Allah subhanahu wa ta'ala na nakanem gay na finish. Da kolang. Na aya nin maana na nabo ba i kinabalin o Allah ta'ala sa doniya niya sa load o mbatanan i langon-langon na kakompletoan iyan, na fi sittati ayyam, dalm a nakanem gay bo, tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya di kinapito kay, na additional pan iyan maito na so yawmal Jumu'ah, kagiya na pmbn iyan sa giyangkai a sorga, kagiya na da tano makasabay ron sa kanang gaya. Da tano makasabay ron. Kagiya na especially, na roo tano pagkagoran sa sorga, sabap sa roo manga violation, ha? Na da magaga o Nabi Allah Adam alayhis salatu wassalam, da mapiya iyan tabiya, na makatolong tano sa doniya. Na aya man i kinakahanan o Allahu Ta'ala sa makasiya tano sa doniya, na para makadevelop tano mambo. Kagiya na amay ka da tano man makasiya, na matag ka mapiya so doniya, na di ka-develop iyan tabiya ka babaan tano. Na kagiya na kami to, na pd sa role tano, na pndevelop tano sa doniya. Di kiran ko pndisna sa doniya niya. Di kiran ko pmbinasa sa doniya, ka aya order o Allahu Ta'ala kinapasiya sa rktano, na ndo tano ma-develop i doniya niya. Aya na kami to, na namba ikadowa tig o Allah, tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na kabarakati i yawmul Jumu'ah, na wa sayyidul ayyam. Yani maana na pd sa kano, niyan pito na niyan ba i pangagolog pito timan a niyan. Aya ikatlo tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a kinabida niyan so yawmul Jumu'ah sa kano langon-langon o manga gay, na wa hajjul fuqara wal masakin. Siya pman i haji so manga taw na di dn a bo na masold, aya maito na makaangay pn sa Baitullah ka makatawaf. Di dn a bo na maatol i makalopan sa Baitullah. Inonta na kaliniyan i bo na bo na makapanhaji skaniyan. Na siya dn ba skaniyan, aya maito na magikhlas. Kagiya na anda i kapagikhlas iyan siya ba, na aya dn nggoliyatan, na pd sa kano i kalima sa kano roo o agama Islam. Na anda i kapatay niyan ba, na consider tig o Rasulullah, sa maana bo skaniyan na kapanhaji sa hajjul mabrur. Yani maana, na kagagi skaniyan sa, aya maito na hajjul maqbul. Na kagagi skaniyan sa approval a kinagagi. Kagiya na kami to, na namba aya maito na takapanan i kinabida sa yawmul Jumu'ah niyan. Sabap sa niyan manga lods sa tiyan sa kano agama Islam. Na niyan ba na doniya tano niyan. Na kapakay niyan na aya maito na analyze tano pipiya, na sabotan tano pipiya. Kagiya na antonaa i paganayan antonaa na kinapasiya sa rktano, na para tano makadevelop. Oway. Na kagiya na ba kna amay roo o Allahu Ta'ala sa rktano makadevelop tano, na apasen tano iyan i maana na oman i isa sa rktano a di madevelop iyan. Na o di kano makagaga a midevelop sa taw sa na manga development, na apiya pamilya ngka bo i madevelop ka na okay dn. Okay na aya makolang a mangowa na taw, na apiya ginawa niyan na di niyan makagaga a midevelop. Aya pn pamilya niyan, aya pn so marakel a taw, aya pn ka-construct iyan sa taw sa na manga cement, na apiya ginawa niyan mismo na di madevelop. Aya maana na individual sa rktano a manga Muslim na paginawa sa Allahu Ta'ala, na apasen iyan i madevelop i ginawa niyan. Oway, aya maana na kapiyapiya niyan i ginawa niyan. Na iganatan ka ron sa kano kambabalgasan ka na andaw ron san so manga goyagoy ngka, na labi-labi ron so kangadaw ngka, na nasisita na kapipiyanan ngka, kagiya na pd ito sa kano manga development, aya maito, na paganay a madevelop a taw na mismo na so personal niyan. Kagiya na di mapakay mambo, na so pandevelop a taw manga taw, na di mailay sa kaniyan maito na mapiya so manggiginawa niyan, mapiya so personality niyan. Kagiya na nokan, da malitiyan o mika iyan inipamano, na langon-langon na kapipiya, inonta skaniyan bo mismo inipapipiya. Na kagiya na kami to, na nasisita na first time a madevelop a taw na ginawa niyan. Na nano ba i apasen tano, na individual sa rktano, ano madevelop tano, kna role tano inan, aya maito madevelopment tano, kna amay pd sa kahikmah o Allahu Ta'ala, sa kinapasiya sa rktano, na role tano i pitharo tano na madevelop. Kagiya na kami to, na doniya niyan, na aya tano sabotan sa doniya niyan, na di mapakay na di tano madevelop ka adn iyan tabiat iyan a doniya niyan. Adn pati maana sistema na doniya niyan. Na amay ko counter tano na pati maana niyan na sistema na doniya niyan. Aya maana na pati maana niyan na ola-ola na doniya niyan. Kagiya na di tano miyada ba kasabotan, na adn kato na mamakandolaki. Ka aya tano ron kataw ka mapiya ron so kapagkakarban. Aya tano ron kataw ka mapiya ron so manggiginawa. Di kna ba san kakasogat tano na aya maito na strategy na doniya niyan. Kagiya na doniya niyan, na aya tabiat a doniya niyan tig o manga ulama, na adn on i pati maana aya maito na ola-ola niyan. Aya paganay na ola-ola na doniya niyan tig o manga ulama, na kasarabin. Aya pitharo na kasarabin, na maana opama skaniyan kon na kagiya na ito na kawat-kawat a tig o manga loks. Na katawan ito na kawat-kawat, na opama kagiya na so mananga sa maana mayawayaw ka pdsenang, na ilay niyan amay sa manga matira ka, ka makailay ka sa maana masigay, na adn oto na kadonaa i minal ma tig o Allahu Ta'ala. Adn oto na aya opama antap on tig o Allahu Ta'ala, makaagir sa ig. Ogaid na ogaid na maana na karowatan o kagiya na ombas sa ig. Adn oto na aya kailay on tig o Allahu Ta'ala, maana masigay. Na marakel ka so giyanan na makapiya sa ginawa mo. Na ogaid na ogaid on tig o Allahu Ta'ala, na di ka na ombas sa tig o ig, sa kaniyan ba ig ka pagkiriyo. Na namba na pagkontrol ka na kanami sistema na doniya niyan. Aya maito na namba i ola-ola na doniya. Ha? Na aya kailay on ka maana ig skaniyan. Ha? Kakawat-kawat i kapagkailay on. Ogaid na mikaalangan i ka tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na mika di ka maito, aya maito makaunter, ka mapiya i kapagkailay on ka masigay, atawa ka maana ig i kapag-antap a ginawa ko tig o Allahu Ta'ala. Na ig Aya maana, anto ba i pagapasen tano oto sa aya mito na makaolit tano. Kagiya na bagakala. Oway, aya maana na bagakala i doniya ka ad-dunya mal'unun. Doniya na tig o Rasulullah na gamolkaan. Ha? Na aya maana na namba na pagapasen tano, aya mito ba makagamolkaan so doniya, di tano maibaw sa kapagamolkaan oto. Kagiya na doniya na anto ba i tabiat, tig o manga ulama, na ikaisa na sistema ni, ha? Na kasarabin, aya mito kasarabin na maana kawat-kawat sekaniyan. Na ilay ngka, na mapiya bo i kiilay ngka. Na ikaroma mamika sa dengan ka. Kaniya mito na makisadangan. Kaniya na maana kawatar i bitaw niyan na biyoba kawat. Aya maana, na siya na makabintiya sa langowan a mapiya. Makabintiya sa akal, makabintiya sa pamikiran, so makabintiya sa taya. Na alangan i kabo na opama na di ka makaontar i dowa. Na anto ba i aya mito, na pagkaontar ka, anto ba i padipensa ngka oto sa madibiro ka, kagiya di ka na mapiya i sistema niyan. Aya maana, anto ba i pagapasen ngka oto, na makaontar ngka i sistema niyan oto, isa. Aya maana na makamana-mana kawat-kawat i kapakiriyo, na biyoba kawat-kawat i manga loks i kapakiriyo. Anto ba i pagapasen oto, na di ka makombinsi sa biyoba kawat oto. Nggaw bo di rka na role oto, mbir ka role. Aya magolang a da role ngka, na matagak ngka rka oto responsibility. Oto ba ngka role oto sa responsibility niyan. Na kullukum ra'in wa kullu ra'iyyatin mas'ul. Langolangon na responsibility na tig o Rasulullah. Na ingari ino ka di na ma-implement, na makaiso sa kano dosa a mama o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na amay ikaisa, aya mito na sistema na doniya na nagkaapas tano sa aya mito na makaontar tano, madipensa tano. Oto ba i paganay na kasarabin. Aya ikadowa, tig o manga ulama na sistema na doniya niya, aya maana na niya ba i pagapasen tano niya sa makaontar tano, madipensa tano, na aya ikadowa tig o manga ulama na sistema na doniya, olan-olan na doniya niya, na karru'ya min nafsi aw shaytan. Aya maana, na aya pn ikadowa na sistema na doniya, tig o manga ulama, na maana sekaniyan opama na kataginep. Oway, kataginep siya kano timpo a kapthoog o taw. Sa aya maana na connection sa kano shaytan. Na siya sa kataginep, na experience ron i pitharo a kataginep. Na adn a taw na manga mapiya pn i manga taginep na pagokit. Adn a taw na aya kaptaginep na pndaray ka sa, ndaw ron sa na kasi na pndaray na manga mapiya manga service. Na gona siya ka gona ka makagdam, na di kena ba sii ka apiya motor a kolang i katawan ko pndaray. Gona ka makagdam apiya motor bo sa na da motor ngka. Aya maana na ingatan ka sistema na doniya ba i na matig o manga ulama. Na karru'ya min nafsi aw shaytan. Maana opama sekaniyan na ptaginep. Maana opama na taginep. Na ino i kataginep a taw. Ka maragn i mataginep, na aya katatapan sa ptaginep a taw. Oway, aya maana na doniya niyan na ingatan ka aya sistema na taliyakn. Oway, aya ba i pagkaontar tano niyan, sistema na doniya na taliyakn. Na angangan tano sa kano akida tano na maakid tano na doniya niyan. Kagiya na oto ba i opama niyan, na karru'ya min nafsin aw shaytan. Maana sekaniyan kon opama, na olan-olan na kataginep. Na katawan o kataginep. Adn a taw na aya kaptaginep o manam, na papipiya ka amo na kagagapiya timan i mansion a walay ngka. Na pamagata-ata ka. Na kagagapiya timan i kaloma ka, halal i kinakaloma ko. Gona ka makagdam, kena ka printa ka mo bo san sa walay. Aya maana na osto mataliyakn. Lagid a mapiya pn i kaptaginep oto, na kena ka gona ka makagdam, aya kaptaginep na kagagapiya timan i mansion a kapamagata-ata ka, kena ka gona ka makagdam, kena o bo san mona ka printa ka mo bo san sa manga taga Prada. Na kagagapiya timan i kaloma ka. Gona ka makagdam, apiya sii gona kaloma ka, rabo sii kaloma ka. Aya maana na ingatan niyan ba ka sistema na doniya aya mito na taliyakn sekaniyan ka. Maana opama na kataginep. Na maana ba i bo sa kataginep ka. Apiya ngka sa kano oman i sasakit na kataginep. Na tmodiyan oto ka i kataginep. Lagid na katawan o aya sistema na kataginep a pagakala. Oway, na ino ka anto ka mpon. Ino ka katawan o aya maana na pagakala, anda. Na ingatan niyan ba ka kasabotan siya ba. Na aya maana na katawan ka ron i ptaginep ka sa aya kaptaginep na na doon sa na klase na ptaginep na ka gona ka makagdam a di kena ba na, na ino ka anto ka mpon ka pagimana na ginawa ba mon. Aya maana na ingatan tano ba ka pamay ka may tano mamabala sistema tano ka nakowa tano na doniya oto. Da tano ma-encounter i pitharo oto sistema na doniya. Na anto ron ba i pagikadowa na sistema na doniya, tig o manga ulama, na karru'ya min nafsin aw shaytan. Maana kon sekaniyan opama na olan-olan na kataginep, siya sa kano timpo a kapthoog o taw sa kano personality niyan, sa kano olan-olan o manga shaytan, na nanday kagdam ka, na langon a aya mito, na tagipan ka kano olan-olan a kinataginep ka, na da on bo sa taas ka pagari. Na mambo i sistema na doniya na ingati ngka ka, aya ngka ron katawan ka ska bo i taw niyan, aya ngka ron katawan ka ska bo i mapiya a mama, aya ngka ron katawan ka ska bo i pinakamapiya sa alani sa taw niyan. Na ingatan ka, amay ka maito ba i makilim ka, na pagiyog ka ba na kakomit sa doniya. Kagiya na ka maito, na namba i ikadowa tig o manga ulama, na sistema na doniya na karru'ya min nafsin aw shaytan. Aya ikatlo, Na sistema na doniya na kapakay na pagingatan tano. Na kapakay na makaonta tano sa mapiya. Na aya ikatlo tig o manga ulama, na sistema na doniya niya na kal masrahiyya. Aya pitharo na kal masrahiyya, na maana skaniyan opama na drama. Oway, katawan i pitharo a drama, ini ka mamay sa manga siman, mamay sa kardo. Kna a mamay mapakay ka drama na sa kardo. Na maana na tig iyan opama, tig o manga ulama na doniya niyan na ikatlo opama niyan, na inipama niyan sa maana ko opama na kal masrahiyya. Maana skaniyan opama na drama. Na katawan o drama, na sadn sa kano kapndrama, ha? Na adn termin, opama ka sagon i drama, na oto ba i termin a sagon. Na roo dn kano termin imanto ba, na oman isa sa kano manga taw. Oman isa kano lamo kapndrama imanto ba, tig o manga ulama, na adn pitharo na hakikiya niyan. Oman isa timan a adn role niyan. Oman isa timan a adn garokan roo sa kano oto a kapndrama. Na opama ka iyangka na asainan, aya maito na iyangka role, iyangka hakikiya kano oto a drama, isa ka aya maito na chief minister, na kapakay sii ka chief minister kano pamatipo. Na opama na ka iyangka na asainan, iyangka bo role ba, na sa ka aya maito na iyangka bo sa manga, opama niyan na manga school, na kapakay oto ba i role ka. Na oman isa timan sa kano namba na adn role niyan, adn manga, aya maito na hakikiya niyan. Na adn opama ka iyangka na aya niyan na asainan general, na skaniyan i kapakay general sa oto a tiyo. Gagaw na di mapopos i term oto a kapndrama niyan. Ogaid na aya ingatan on, na anda on i kapopos a kapndrama imanto ba. Na opama ka skaniyan na ba chief minister, na aya ngka itago sa ginawa. Na anda i kapos a drama imanto ba, anda i kapopos a drama imanto ba, na di kna ka dn chief minister. Aya dn maana, na di kna bo smbnal sii ka chief minister. Aya dn maana, na opama ka ska i general, mrgi ko man sa oto a tiyo, na anda i kapopos a drama imanto ba, na itago ngka sa ginawa, di kna ka bo smbnal aya maito, na general mrgi ko man. Aya dn maana, aya tano ptharoon a doniya niyan. Na aya dn olaola, na anda i kapatay ka siya ba, na mag-expire i drama imanto ba. Na opama ka iyangka role, isa ka chief of police, na aya ngka itago sa ginawa, na anda i kapatay ka, na di kna dn ska chief of police. Aya dn maana, na namba i sistema na doniya ikatlo, na maana ko opama na kal masrahiyya. Maana skaniyan opama na drama, maana sorry. Na langon oman isa na inasainan. Na aya maana, aya dn maana, na temporary langon-langon na galbk iyan oto. Aya dn maana na gagalbk langon-langon na galbk iyan oto. Na aya ba itago tano sa doniya, na di tano itago sa ginawa, aya maana na forever tano siya sa doniya. Ka aya tano kaliman, na temporary kapndoniya tano niyan. Adn timpo a mag-expire, na opama ka ska i chief, na di kna dn ska i chief. Opama ka ska i front commander, na adn timpo, na di kna dn ska i front commander. Aya dn maana, opama ka front commander ka sagona, na itago ngka sa ginawa, anda i kapopos a drama, na di kna dn ska i front commander. Mapiya ko mika, mababalik ka pn a manga elemento. Ha? Aya dn maana, na namba i sistema, a ikatlo a sistema na doniya tig o manga ulama, na kal masrahiyya. Maana bo nggon skaniyan opama na drama. Na anda i kapopos a drama imanto ba, na oman isa na adn role niyan, oman isa na adn galbkan iyan. Adn o janitor ba i galbkan iyan. Ogaid na anda i kapos a drama imanto ba, na di kna bo skaniyan janitor ka, malo mapopo man i galbk iyan. Ogaid na aya makanorat ha, amay ka ska i general sa kano oto a timpo, na anda i kapopos a drama imanto ba, na pjanitor a di ngka manggalbk. Aya dn maana, na niya ba i kaingatan tano, na sistema na doniya ba i tig o manga ulama, na niya ba i para sa rktano, na pagkaontaran tano i sistema na doniya ba. Anto ba i katlo a manga, aya maito na inopama o manga ulama on, na kal masrahiyya. Maana oto skaniyan opama niyan, aya maito na drama. Na anda i kapopos a drama, na langon a taw imanto ba, na di kna dn galbk iyan langon a role imanto ba. Na maana ba sa kani kardo, na anda i kapos a drama, na gi-expire oto ba, aya maito a role. Na aya dn maana, na niya ba i sistema na doniya niyan, na temporary tano siya. Aya na tharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiri sabil." Aya dn maana, na adn o tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so doniya no, sa aya dn itago sa ginawa, na maana kano bo pjagad, na maana kano bo pndaes. Na katawan iyo pn kano pndaes, na opama ka pangangawid ka, na aya dn maana na pinanggito sa manga termos, sa manga koro, manga kandi, manga baso, manga saginot, ago ka manga wata, manga wata, pitanggitan o ka sa poyota ka, minomba sa temporary a pndaesan. Aya dn maana, minomba sa balong-balong tig o manga loks. Na anda i kapos a oto i kapndaes ka imanto ba, ka opama ka aya ngka bo tano i bagaw, na anda i kapos a ngka bagaw, na moli ka rn sa kano aya ito na anda. Kagiya aya ngka bo sa ka na kinalon ka, na pndaes ka bo. Opama ka pmbobol ka bo, na anda i kapos a ngka mobol, na mapiya tabi a moli ka sa walay, kagiya na kapos a ngka mobol. Na mami doniya na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na maana ka bo pndaes, na anda i kapos a ngka ndaes ka, anda i kapos a ngka bgan ka, na mapiya aya tabi a moli ka. Kagiya na dogan, na bago ka na kasi tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na bi katmi rizqihi wa amalihi, wa shaqiyyun aw sa'id, Allahu alladhi la ilaha ghairuhu. Aya dn maana, na kaporo na lipat i maana galbkan ka, okol ka tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anda i kapos a pati pagsambayang, na antonaa bo i kagalaw oto a kapanayas ka, na anda i kapasad oto a da mapiya, aya tabiya, na mbalingan ka roo sa Ama o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kagiya na maito, na ikatlo tig o manga ulama, na ino paman sa doniya na mapakay a makaorder tano, na kalma so rahiya. Aya ikapat, na sistema na doniya, tig o manga ulama, na kalma khaffatu fit tariq. Aya pitharo na kalma khaffatu fit tariq, na mana bo kon opama na kapdraber. Oway, katawan iyo mama, opama na kapdraber, opama ka gomanat ka sii sa Manila, opama ka sa Mindanao. Na langon-langon na manga city ba na kapakay a pagaot ka samba. Kagiya na manginternet ka. Kagiya na di kapakay i kapdraber ka ba ka ilong di sa ka di ka manginternet. Na aya kapagapasad sa kapanginternet ka, opama ka langon a manga city man oto ba, na aya kapagapasad oto ba na maka-out ka roo ba, na anda i ka-out ka roo ba, na opama ka adn korta ka 10,000, na tig ka paganay na city a ka-outan tano, na gasto ka sa gibo niya, ka aya man a titino, aya ni mana, na adn magkakaangay tano sa pagantara sa timan oto a city. Na mama i sistema na kapdraber. Tago langon-langon a draber na pagabongan i kakokorta niyan, kagiya na adn tangga a ginawa niyan. Na, aya ni mana tamo pn kapdraber ka da korta niyan, di piyo na pn draber. Apiya di ka somlong ko na di piyo, kagiya na di piyo sa ginawa niyan. Aya ni mana, na ikatlo, ikapat, tig o manga ulama, na sistema na doniya, na mana bo kon pdraber skaniyan. Kalma khaffatu fit tariq, mana pagokit siya sa lalan. Ya, na opama ka roo ka popoon sa, from Davao to Cotabato, na anda i kagaratn ka sa Davao, na opama ka sa Cotabato, na anda i kaoman ka sa Davao, na terminal man sa may bus. Na anda i kaot ka ba sa terminal, na mamasa ka sa manga makan-makan ba oto ba. Na taman a kaoman ka sa kabakan, na opama ka sa gibo i korta ka, na maipn ka taman sa kabakan. Na aya problema mangowa ka, na so lotong ka oto i pagolin ka roo sa Davao, opama ka pagolin sa Davao, na langon a pocket money ka, na ipn ka ran sa terminal, na oto ba i problema tig o manga ulama, na langon a lotong ka sa kinandoniya ka, na ipn ka, kona ka pagolin sa mama Allah Subhanahu wa Ta'ala, na igira ka na siyowa ka ba sa, roo ka pambanataw, aya ni mana na da na sama korta ka, kona ka makaoma sa walay, ka kona ka pangni so manga wata sa pphasad sa pagkn, kna ka na ka ba sa, na ka ba sa kasamay, na ipn ka sa manga terminal, na nami makowa ka doniya na taw, na di nin kasamaan i akhirat iyan. Kagiya na roo tano pagolin sa akhirat, wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya. Skano tig o Allahu Ta'ala, aya order skano, na pag-akhirat kano, boli kano sa akhirat, sa aya niyo maito, na apo somoyag kano sa mapiya, ka di pinsan a akhirat oto, wa la tansa nasibaka minad dunya, na kapakay, na hini-hini mo niyo maito na kapakay sa doniya. Aya ni mana, na kapadraw na oto na galbk, na nasisita, na kasamaan ki oyot ka, kaoman ka o sawal. Kagiya na roo ka pagkatawan, ila na sama a pocket money ka, amay ka mangni so manga wata. Aya ni mana, na nami sistema, a ikapat, tig o manga ulama, na sistema na doniya, na mana kon skaniyan opama na kapadraw, kalma khaffatu fit tariq, mana pagokit siya sa lalan, na langon-langon na pagokitan oto, adn kapakay na terminal iyan, na roo ka ba mapakay a manginternet, na anda i kapanginternet ka, na kman ka man, na anda mo na matig ka ganat ka, na mapakay a mboto ka man sa pagkatan sa timan oto terminal. Na aya makowa man ko na oto tig o manga ulama, na anda i kaoman ka na ptamanan iyan, da na sama roo oto di kna ipn roo sa lalan. Na lopa mo sii ni paina oto a kapamamboyagan sa kano kaoman sa walay. Kagiya na doken, aya ron i kadraber, kapiya niyan na kapiya na kakan ka sa kapadraber, na kna mungkin mapiya ka na mokon, lopa mapiya ka na mokon, amay ka makatakan ka sa walay. Apiya pagiza pa i makan ka, amay ka roo ka na pagkan sa walay, na mapiya i kataam ko, mapiya i kananam ko, kagiya na kaoma ko sa ptamanan ka. Taman ka sa polo ka pn sa pagartan ka, padraber ka, na pingin ka na mapiya pagkan, na di ko ngka sa gipa, kagiya na doken na ka sa timpo a padraber ka. Gona ka makatakna, na apiya pagiza i makan ka, na titho i kapiya na magiginawa ka, kagiya na kaoma ko sa kano ptamanan ka, na aya makowa nga taw a manggoan tig o manga ulama, na roo mapiya i ginawa niyan sa, makaoma sa walay, na di na mapiya i ginawa niyan, na kagiya na kamaito, na idipinsa tano i makaoma tano sa mama o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka opama ka kapiya ka giginawa tano sa doniya, na mas mapiya i manggiginawa tano sa mama o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa li sa'iril mu'minina innahu huwal ghafurur rahim.